dóco goijjé só. Bangladecót kudún Mog asé, tará eçé aidi goijjá, Bormát zailé aidi gorí fare, héçe zailé moto Rekhain bóle, héndi Indiyattu hodún loiyé, héndi Mongoliyattu hodún loiyé, héndilla Sri Lankattú hodún loiyé, zaiyaré tará bol bañdí, aijja añára Rohingya community re dóngco gorí gorí mari féler, fúrai féler. Aijja etolla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Muhammod Zubair, añí óilam de Borma, Arkanor, Mongdu townor doin saide, Uaicca Sommoinna hoó de híyanor. Toi añí aiccí de 2017, Bormar ek dhikka foson, Buddhist óti, military junta óti, ó insaniyoti zulum gorí añáráre Arkanottú niyalai diyé de din, añí híbar mazé aiccí, aiccí de din dóti, aijja foijjonto Kutufalong, KMW, Block C8 or mazé táki. Kintu aiccí dóti añí boi no táki, añár Rohingya community re keéne abbar añár decót loi zaiyum boi, híyanor fikirot añára Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights ore establish goijjí. Cúrut establish goijjílam dottót, Mastor Muhibullah híbar gaar íba chairman accíl, Mastor Abdur Rohim híbar gaar íba vice chairman accíl, añí añár gaare añí secretary accílam. 2021 or mazé añár Mastor Muhibore zettór mazé hátta goijjé, híyar baade añár fura community ye añáre select goríyaré chairman daittógan diyé, hédin dóti aijja foijjonto ódode añáre Rohingya community ba beggúnoré loiyaré cántir sáte bisaror sáte Arkanot keéne zaiyum boi buli hoi añí ham gorát aijja foijjonto roiyí ze. Ehón añára Bangladecór mazé aigiyói de 8 bosór hañsasi ói zargói. Eçé mazé añára becá bicí Id, Kurban, toi Romzanor lot faiyí ze. Híinoré añára dhoilla bodhoilla challenges loiyaré haçaiyí ze añára. Toi hondilla challenges en óile añára decót añára Id ailé endilla kúci goittám de, añára hé rait guñça no gúm zaitam, bini Idor nomás fori, añára baddadar koborstánot zaiyaré, tará yad gorí gorí tarálla sukor faní félai félai, Allar hañsé tarálla mogferotolla dua maitam. Hé tuaiyaré añárar fuañijja abab loiyaré, dhai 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 ogórot ebbar zai beraitam, ogóror murubbiré salam goittám, ogóror bái bondhuttú añára maf zuf mai félaitam. Fura bosóror bútore añára zodi ze dil bezara bezari óiye de óile, dhoilla bodhoilla óiye de, héndilla añára gorítam. Hé kúci añárattú eçé furai giyé goi, kiyólla añára perecanot fori giyé goi. Hétolla añára becá bicí challenges híin loiyaré añára din haçaiyí. E bosóro Romzan zedin aiccé, hédin dóti añára sukor faní añára fon no dekír. Kiyólla no dekír de, aijja añár decót bóli, añára bái bondhu, age zendilla dol óiyaré, Id ekkánot boi foittám, Id fori baade baddadar koborstánot zaitam, baddadalla mogferotor dua goittám, hé tuai dusti ababor, toi héndilla attiyo sozonor górot zai, tará loi mafe zufe óitam, kúci kettali goittám. Aijja añára dec nái fán gorí félaiye de noni, añára foror decót, foror háñcot, foror ekí diyan cúkuriya ari, montor yián ekkán foror háñc, añí yián amar honódin etminan no, añí ottó óiyo no. Hétolla e Idor din hon kisímor óit fare, añáttu buk fári zaiboi fáñlla, sukor faní zati zati sina foijjonto fári zaiboi fáñlla, ohoman aibó de. Aijja fura worldor Muslim óle ekku fúañti Id goríbo de, zar zar decót te te zattú zeddúr zaito mone hoó, héddúr zaiboi, feline fare, garíye fare, héndilla cip loi fare, héndilla dure dure beraibó, dhoilla bodhoilla feeling ot loibó tará, héndilla tará dilot zeto kisímor kúci kettali asé ín goríbo, héndilla Allar hañsé zeto kisímor maf zuf mon asé maibó. Aijja añí no farir de none, añáttu añár shelterot góli nizor perecani loiyaré hañdi hañdi táa foribó de hétolla, añí becá bicí agottún aró sintat fori giyí goi. Kiyólla, aijja 8 bosór ói giyé de, honóggua NGO, honóggua dece, honóggua UN e, sorkare e guarantee gán no diya, Ruáingga hoó de ítara 10 bosór, 5 bosór, 3 bosór baade nizor fura hók loiyaré nizor Arkanot zai faribó, hé no hoó. Abe ehón Arkanor mazé, Arkanor de añára sai no farir, añárattú furi uçédde, yián añárar nagi kaitte de, añár lou foijjé de zaga, añár sombot héçe, aijja híinor yad uçé, híinore kessú sontorase hái féler, bolke sontarasi tará keéngorí añárar dóco goijjé só. Bangladecót hodún Mog asé, tará eçé aidi goijjá, Bormát zailé aidi gorí fare, héçe zailé moto Rekhain bóle, héndi Indiyattu hodún loiyé, héndi Mongoliyattu hodún loiyé, héndilla Sri Lankattú hodún loiyé, zaiyaré tará bol bañdí, aijja añára Rohingya community re dóngco gorí gorí mari féler, fúrai féler. Aijja etolla e kempor mazé zindigi gorí de, beca beci perecaniya zindigi, Id mane añárar kúci, Allah hoddúr Islam dórmo mane ekkán kúci, montor añárattú kúci nái, añára beci perecan, hétolla aziya duniyai zodi bana R2P di safe zone goittó buli, añí Arkanot zaitam boi. Kiyólla R2P yade safe zone diya foron hoilé, añárare repatriation hodiyan goillé, uggúa legitimate government táa foribó. Añáre asóre di faribó, zibá añár hóbor giri gorí faribó, zibá añáre responsibility dehái faribó. Héndilla Arkanor mazé kiyé nái. Uggúa terrorist e asé, ze e hodibá, añárare foila doti 1942 doti zulum gorí aiyér de, ek nombor Rohingyar big enemy óilde terrorist e. Hétolla fura world ore e hotá request goijjum, añára hodún human being, añárare duniyattu responsibility asé de héndilla, añára hodún refugee, ehón dukkíta gorí giyé añára zendilla gorón asé, tuáñra hé dur gorí añára honó cizor zorurot no goríba, joldittú joldi Arkanor mazé R2P do, baade ekkán safe zone goró, añára foriyare fuñzá diyar no táikkiyum, añárar decót añára zaiyum boi. Zodi hé no faron de óile, añárare uggúa agreement diya foribó UN ottún, tuáñra Arkanore cánti gorí baade tuáñra Arkanot diyum, hé tóile añára tuáñrare temporarily third country r mazé resettle gorí diyum hoiyare. Tobe añára Bangladec fíror mazé Bangladec duk dito no sai. Bangladec hodún ekkán beci dec, ekkán gorib dec, añára temporarily resettle goijjé de, tará ehsáni goijjé de, tará ehsáni añára fundor tole no diyum, tarálla añára dhoóñr fuñzá boni de, e fuñzá ar táito no sai. Añí beca beci duniyare request gorí de hotá gán. Beca beci kúcir hóbor, Rohingya dilor feeling loi, Rohingya ekkán waiting gorí accíl de, añárar hañsé honó héndilla uggúa international beci bor dhoóñr uggúa manúic, famous uggúa manúic, responsibility asé de héndilla uggúa manúic honó añárálla dol óibo né buli añára waiting ot accílam. Toi unfortunately Allar rahám goijjé, toi UN o Antonio Guterres zibá Secretary General asé, híba Bangladec, híba iye Bangladecor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor dol óiyare añára camp ot aiccé. Camp ot aiyóre de Rohingya ziyán sar, añára Arkanot kene zai faijjum, Arkanot kene Id gorí faijjum, kúci ketáli agorín keéngorí goijjum, héen kolfona gorédde tukkúnot Doctor Yunuse ekkán kúci diyé, e bosór tó thaim giyé goi, sar mer Id, Kurban, ruza, tuáñra bafdadar dinna koboror ziyarot héçe gorí faribálla tuáñró acá rakó, añára kucíc goijjum. Yíanot fúniyaré kúcilla fet bóri giyói, perecanolla gúm zai no farir. Kiyólla? Kúcilla keén fet boijjé? Kúci yían fúniyaré añára motamot hoiyí de tolla, zai faijjum de tolla. Montor Arkan perecan ki ói niki añáráre sontarajor atot dibo né, sorkaror atot dibo né, naki añáráre R2P di safe zone dibo, yían añára beca beci confuse ot así. Yían clear no goré, hétolla buli perecanot así.